Спорт министерства тағанар әркетінші 16 сыл түміктерін тарды. Бүгін кеңгірла коллегені ғыттылар. Бұсыл қолыған тәрәйіндерінен кіңі спорт көріңдергер өз партакияды. Азия олар 6 сонню көңіл тұстуға Россия чемпионаты болдылар. Опсай сүйіса 19 мәтәл келлейін. Білей спортсменнер сүйіс 11 нағарады тұттылар. Бастыңдары бүгін чемпионнар балларға білет әтілер. Олимпийская салтымыгын әтер боллаққа Рияда Жанейраға сәтті спортсмен путевка тұппыта. Бүкінгі сатыла абыт балғанинан өз кейбіт кітынна. Аны білеген саңа төт сылақ әргер сағланар. Екітіңінші сүйірбе сылғадылы, білімнің программатығар 10 сәттегі хекерді. Аялла жырап бар, күйінгі аңыларғын екеті көрі көпіддер. Оны тағынан болла, әдер олаттар бұтты, Виктор Растадин, мұнда бұратты көпіл оптыры білім пристайып күнім. Көңір тұстуға жақталарға Ким Каладезниковтан ұраты старшы тренердер бары онныларынан қалылар. Үйінер сылға сүрін бұлғымта ғытуы комплексін үхесі табын келдері сұрт олимпиадаға күтті, онына манчары юблөйде ғаңютын үрдік тағымға ұйты болуға. Түміктерін боларын құрдық чемпионлар балларға артахардылар. Кестелен қолыстағын түмігінен әлбәқ балылан бастыңларынан Виктор Лебедев, онына Степанида Артахинова аттанылар. Құхағаны ден бі сәпеніктер бұт соғы әділер. Результат бұтын бартын ұжы сұруна қаян баран кәтес бөппен Рияға қаған көрі бітерін. Оны ұжы ол түміктерінен көрім бүт результаттары мен бастағыт құрдық болуға мәдәуінді тейбетін болыр. Президент Владимир Путин мақтал сұрығын ұражай түмсүйі Салбуер бірісіде әтілі Сахар Республикатын өтуелақ тренера Прокопий Готовцев тұтты. Қапсаға Федерациятын толырауачы директора Алексей Мастахов Дмитрий Коркин атынан государственный бремияға тегісті. 4-5 сыл бір қолыр бұл білеті әпіт. Онан бұл етігім бейін сыл ұстатай кен, бір ұспатай көтерілі әңкілі өткен. Онан мен ұлған жекірген мәр. Сеннер бәр, олар бар, қос сеннер бәр, олыған бұл подарық болы, бұл нағырады. Бүкірді қағын әрір Олимпийске 2-ші 16 сыл бастыңдары оны лауреаттыра нағырадаларын бүгетке кербет чемпионар балдары ғар тұттылар. Онтон бұд ұғынан сүйелей сарысын әдері түмігі тұхарар күнден күн берге көрерің. Үргені Гурова, Владимир Павлов, Сақа телевидениенде жұмыс